สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะกำลังอีกรีแอคชั่นหนังที่มีชื่อว่า Titanic 666นี่นะคะวันนี้เราจะมารีแอคชั่นหนังเรื่องนี้กันเดี๋ยวเรานะคะไปรับชมกันเลยนะคะ I'm on the deck of the Titanic, and I started hearing something. Oh, 110 years after the launch of the original, Titanic 3 will set sail in just a few hours on the same path as her namesake. Oh my God! Look at this ship. Sorry, ยี่ทำไม We have cosplayers, mediums, relatives, and as you know, priceless relics from the original Titanic กัป disaster. ตันเรือ Full throttle. Full throttle. To the best crew on the Atlantic. We are in open water. On behalf of the White Star Lines, we'd like to welcome you aboard this maiden voyage of Titanic 3. เฮ้ยมีคนเข้ามา You thought you could just steal these from their final resting place? I preserve อะไร them เนี่ย so their memories can live on. เฮ้ยหยิบไปแล้ว You're gonna want to know what hidden treasures are around here. แอบลงมาข้างล่างเขาแม่งโอ้ my god คำสาป How long has this been happening? เกิดขึ้น You are on hell of water and you have ตัวอะไร different. อ่ะไอคอนิกไอรับชมในวันที่2 เมษายน 5 เมษายนคลิปบ๊ายบายก็เป็นแค่นี้นะทุกคนก็จะเป็นหนังแนวไททานิค666จะมาดูคอมเมนต์กันบ้างนะว่าเขาคอมเมนต์กันว่าโอ้โหคอมเมนต์ไม่ค่อยดีเลย โอเคก็จะเป็นหนังแนวเรือไททานิคนะแต่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเรือไททานิคแนวแบบน่ากลัวนั่นเองนะก็โอเคบ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวเราไม่ค่อยมารีแอคชั่นใหม่นะบ๊ายบาย